Дуьххьара хьошалгӀа веана юрт, цхьана юьххьера дуьйна чекхъяллалц, еша-еша, керла язйина арахецна книга санна, чулацам муха бу ца хууш хуьлу. Шен башхачу йозанца язйина дахаран агӀонаш дӀалуьстуш, юьртан истори лар тӀехула дӀавоьдуш, девза юьртахь хилларш, лелларш, кхузарчу бахархойн ламасташ, цара лардина гӀиллакхаш. Вайна хьалха Ӏуьллуш ерг ю Доч-Борзе. ХӀун кхоллам хилла те кху юьртан, муха ду те кхунна историн некъаш, таханлера дахар? Вай тахана и талла хьовсур ду. Юрт 400 шо хьалха кхоллаелла аьлла билгалдоккху цхьаболчу хаамийн гӀирсашкахь, амма барт дийцарехь, цуьнан хан кхин а генара лору. Юрт Ӏуьллу Шаро-Орга, ЧӀаьнти-Орга цӀе йолу ши хи вовшахкхетча терхи тӀехь. Йохк-эцаран Галморзе йолу некъ кхузах чекхболуш хилла хьалха заманахь. 1944-чу шарахь къам махках даьккхича, юьртан шина а агӀо охьадогӀуш ши орга хиларна, кхунна Двуречье аьлла цӀе тиллира. 1956-чу шарахь шен хьалха хилла Доч-Борзе цӀе юхатиллира, ткъа ша юрт йиллар иштта дуьйцу меттигерчу бахархоша. ХӀара юрт йиллар, хӀара юрт хилар, хӀинца суна сайна дагадогӀуш, со 15 шо кхаьчча хенахь, тхан деда 115 шарахь ваьхна. Цо хьадийцинарг суна хӀинца тахана санна дагадогӀуш ду. ХӀара юрт Дача бохуш стаг хилла, оцу Дачас дуьххьара ван веана кхуза ваха а хиъна, цо цуьнан цӀарах йиллина юрт ю олура цо. ТӀаккха юрт маса шо хир ду аьлча, цо хьадийцарехь, цо суна дуьйцуш хазарехь, мел лахара 500, 600 шо хӀара юрт йиллина зама хир ю олий дуьйцура цо. Цо хӀара Ваштара хьан мичара даьхкина аьлча, оцу Улус-Кертара хьадаьхкина олура. Ваштара. Цига хилла и Ваштара вай, и Дача цигара хьавеана олура цо. Улус-Кертара. Юьртан цӀе тиллар Сулейманов Ахьмада яздинчу топонимия тӀехь йоча, борз боцу шина дашах кхоллаелла аьлла ду. ШолгӀачу версица иза дуьххьарлерчу бахархочун Дачин цӀарах, барз тӀехь Ӏуьллуш хиларна, Дачи-Барз аьлла тиллина ю. Шира заманахь баха керла меттиг лохуш, уггар хьалха уллехь охьадогӀуш хи я шовданаш долу меттиг лохуш хилла. ХӀара меттиг а хин уллехь бухадуьйлу шовданаш долуш, даьхний, латта лелош ваха атта хиларна къастийна кхуза веанчу Дачас. Дача ша хьавогӀучу хенахь, юрт вахьа юьллучу хенахь, массо а юрт юьллучу хенахь, хин улле ма гӀур те стаг. Хин улле цу хенахь даьхний лелош хилла, хин генахь ца хилийта. Оцу хин аьттона, оцу меттехь дон, хӀинца и маьждиг долу меттиг йолчу меттехь хьаоьцуш хи а долуш, бежана хи а дига, иза а долуш, оргу а ду цигахь, юьш шовданаш а ду цигахь. Оцу хин улле веха хоо ша аьлла, именно оцу метте вахьа хиъна иза. Хин улле боху маьӀна хилла цуьнан вахар. Ткъа шуна дӀагуш долу маьждиг долу и керта, цу кертахь Ӏийна бу тхан массо а дай. И дуьххьара и маьждиг хӀокху юьртахь хӀинца и тӀехь долу, тера тӀехь долу, 1784 год, и маьждиг дечу хенахь цара дина хилла ду и маьждиг оцу кертахь. Юха тӀамо доха а дина, дукха ракеташ, бомбанаш ечу, хӀаллакьхилча, уьш хӀаллакйина юха тӀамо. И дохийчи, и маьждиг юха дан дезара вай аьлла, иштта и барт хилла. ХӀунда аьлча вай дайша дан а динера, юха вай юха дан дезара аьлла, хьалха, олуш, нийса делла дац, со хьалха а ваьлла, суна дечу бакъдерг дийцича, хӀокху юьртарчу накъостал а деш, и маьждиг оха тхаьш юха дина ду. Оцу кертахь. Ша хьалха ма-хиллара, ша хиллачу меттехь. Иштта оцу тайн дайшна безамна. Оцу маьждиг тӀе тӀаккха дӀасаехна хӀара юрт. И дача вуй, метта вахьа хиъначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа тӀевогӀург тӀевогӀуш, хьавогӀуш, тӀаккха юьртахь цхьана тайпана нах хилла. Цхьана тайпана нах хилар бахьана долуш, основном ваштарой бу, хӀинца бакъдерг дийцича. Иштта мелла тӀе хьабаьхкина бу тхуна нах, хӀунда аьлча лаьмча хьал ца буьтуш, йиша яхний, ваша вахний, иштта ду-кх вай. Иштта хьабаьхкина бу, ну, 90% ваштарой бу юьртахь берш. АстагӀ Тимаран тӀелатар долчу заманахь а хӀара юрт тӀеман гӀап хилла бохуш дуьйцу. Хьалха вай первый тӀом бале раскопкаш еш, карийна хьалха и крепость лаьттина вай, и останкаш яц, уьш сов ца бина, хӀинца лаьтташ бу цигахь раскопкаш ца йича боху. Уьш перечислить деш, вай Грозненский рабочий ду моьттуш ву со, оцу тӀехь дуьйгӀина, Алханкарара, Жейрахский ущелье, вай Нохчийчохь дуьйгӀина, Чингисханс цара ягийна дӀаяьхна йолу крепость яц, оцу юкъахь именно хӀара Доча-Борз а яр цу юкъахь. билгалъяьккхина. Кхузахь крепость лаьттина. Хьалха хӀокху юьртан гонахь сенгилла дара, то есть ров, йоккха котлован го баьккхина. Иза тхо Шамил заманчохь яьккхина бохуш дара. Оказывается, иза оцу заманчохь дуьйна дахьа, хӀара шинна агӀо орга а долуш, тӀемана массо а агӀо а доьгӀна, чӀогӀа доьгӀна, удобно дуьхьало ян меттиг йолу дела, хӀокху ущелье чохь, Аргунский ущелье чохь Ӏаш долу массо а къам дац, цара кхузахь крепость шайн дуьхьало еш меттиг хилла кхузахь хьалха заманчохь. Кху юьртахь эзарнаш шераш хьалха дахар хилла хиларан тешалла латта ахкарехь керош йолу шира хӀуманаш ю. Суна хӀокху хӀорш доцуш барзехь, хӀорш катакомбаш чохь карийна йолуш. Суна кхарах хӀума ала лаьара, хӀунда аьлча Виноградовс яздина оцунах катакомба лаьцна, на глубине 4 метров 4000 шу ду боху цо, на глубине 2 метров 2000 шу долуш оцу катакомбаш, иштта хан йолуш ю боху уьш. ТӀаккха чохь карийна хӀуманаш ша хьалха кхузахь вара Григорий Степанович бохуш цхьа гӀазкхи, цуьнга оцу цхьана комнат чохь карийна йолу кахьол уьш дӀаяхьийтина. Кху чохь, я чохь карийна катакомбаш кега ца йойту. Цу чохь я бусалба Ӏедал, я керста Ӏедал боцуш дӀабоьхкина просто скелеташ ю. Ткъа вуьш баьрзнаш лаш тӀе тӀехьакха, и баьрна чӀогӀа аьлча кегойчу яц. ХӀинца хӀара цхьа ши шо хьалха на глубине 4 метров комната яра карийна. Оцу комнатна арахьара метров 10 латта боху хьайогӀуш ю, кходда дуьхьал хӀара санна сийна керамика ю, оцу сийна керамика плита яра неӀара дуьхьал хӀоттийна. Оццул хьал гуш йолуш. Аса и мел алара соьга хьа ца яккхийтира. Йо, оцу лаьттахь долу оцу комнат чохь барз бухахь хӀу ца хьажийтира. Оцу цхьанний ца лаьа уьш кего. Оцу комнат чуьра на глубине 4 метров хьаэцна йо. Хьажал хӀинца. Посмотри. ХӀинца и, хьажал. И кӀурз буй? КӀурз буй? Посмотри. КӀурз а болуш ю тӀехь. Оцу заман чохь шен яам йохьуш, шен яам йолуш хилла, а керамик го, сийна керамик ю. Вуьш санна можа керамик яц, основном карош еш можа керамик хуьлу. Обычно оцу финикийций церан хуьлу сийна керамик. А сийна керамик ю. Кхузахь сийна саз бан бай, Оргунчохь массо а меттехь. Цхьана агӀо говзалла хила хир ю церан еш. Юрт йилларх долу дийцарш Рамзана хьалха ма-аллара, 115 шарахь ваьхначу шен дедас Шаипов Чорас дуьйцуш хезна. Чорин дахаро юьртан исторехь цхьа агӀо дӀалоцу. Чора жима волуш цуьнан дас дӀало Гуьржийн махкара Гори олучу гӀала гимнази. Цигахь хилла волу Сталинца цхьана парти тӀехь, цхьа даьккхина сурташ ду церан, цхьана парти тӀехь, цхьана гимназехь деш ву ши. Ю и гимнази чекхъяьккхинчул тӀаьхьа, и цуьнан дас иза Ленинграде геолого-разведывательный факультете как геолог деша вахийтина, иза шигара чекхъяьккхина цӀа веачи, хӀокху вайн махкахь английский геолого-разведывательный экспедицица болх бина ву иза. Йо, и цигахь болх бечу хенахь, йо, вирдахь ма хилла иза, Хошкил тӀера вирд доккхуш, Юсуп-Хьаьжин вирд доккхуш хилла и. Йо, иза Юсуп-Хьаьжа Ӏедалойн тӀедеана зама а хийцаелча, махкара ша волуш, кхунна хӀокху тхан дедена тӀедиллина, иштта хьо Делан Ӏожалла мичахь ю цхьа, хьо кхелхича хьо дӀа мичахь, хьо цигара муха валур ву, хьан валур ву хьо цӀа аьлча. Ша цхьана дас валахь, Чорас ша цӀа а валийна, шен дений, нанний Хошкилта ша аьллачу метте ша дӀавуллур ву шуна аьлла, и дош делла хилла цо. Юха хан а дӀа, зама а дӀаяьлча, и кхелхина хиъна цунна. Хаийтина, и хиъча тхан дедас боху, шен Сталинца деш хилар тен 25-й годехь. И сурташ, бух болуш хӀума ду иза. Цо ша хьадийцина а ду и. 25-й годехь Сталин тӀе а оьдий, цу хенахь КГБ, НКВД олуш хилла цунах, Дзержинский хилла. Цо бакъо йоккху цуьнан вешин Мухьаммадний, шений, и цигара туркойн махкара цӀа вало. Оцу бакъонца цо Юсуп-Хьаьжин весет кхочушдо. Генара туркойн махкара цӀа а веана, шен ден а, ненан а каш уллехь, шен юьртахь Хошкалтахь дӀавуллу цо иза. И дӀавиллинчул тӀаьхьа йоху 37-й годехь и раскулачивание и олучу хенахь, нах и болчу хенахь, и дада лоцу-кх. Кулак вуй, туьканаш хилла цуьнан, цхьа йохк-эцар базарца, хӀара чархаш, хьераш, и пал, и хӀума хилла-кх цуьнан. Юха 37-й годехь лоцу иза. Йо, и лаьцчи, и цига вахар, И муха хиънехь, оцу Ӏедална тӀаьхьа а кхиъна, хьо контрабандист ву хьо, изменник Родины ву хьо бохуш, высшей мерой наказания наказать вой. Тоьпаш тоха суд йо цунна. Цо хьадуьйцура, иштта суд вара, юха цул тӀаьхьа прокурор вара боху цо, черкес. ТӀаккха цунна дийци ша боху, ша цига вахара, ара грамотный стаг хилла, ша маца вахана а, массо а сахьтехь Сталин волчу приём ян, документ официально вахана бакъо йолуш хилча. Яздехьа, хьуна тоьпаш тоха, отменить хьан бух хилча, ахь бакъо йолуш, Ӏедалера бакъо яьккхина, хьо вахана аьлча, хьо контрабандист вац, иза а вац хьо аьллача, яздийр дац шайн устазо шега, ша бахьана долуш хало ловр ю ахь, бала хьоьгур бу аьлла, яздийр дац ша бохуш. Ша чӀогӀа дуьхьал ваьллера олура. Юха цо и Ӏад Ӏанний Ӏа а ца Ӏийна, нуьцкъара яздайтира шега боху цо иштта. Оцу яздинчу кехатан жоп кхочур ду аьлла ца хеташ, дог диллинчу хенахь деара. Оцу дийнахь шена тоьпаш тухуш волу, шаьш шиъ висина боху, по алфавиту тоьпаш туху. ТӀаккха коридор чу хьайогӀуш ду, гӀовгӀа яра олура дадас. ТӀаккха хьалха иза дӀабуьгучу хенахь цхьа шиъ хьавогӀура олу, гӀовгӀа дукхаза дела, ма тамашийна ду, кхеравелла те ша. Тахана шена вала орден Далла дуьхьа дӀаваха везаш ву ша бохуш, Ӏаш неӀ хьайилли боху. Дин тобера боху неӀ хьайиллича камера. ТӀаккха ша дӀахьаьжча, оцу юкъа лаьцна, и шега заявление язйина прокурор вара боху. ТӀаккха цецвелла ша боху. Цкъа а цкъа тоьпаш тоха дӀавуьгуш прокурор цкъа а веана а вац, тахана хӀара хӀунда веана аьлла. Уьш дӀа схьа а теттина, цо иштта зачитать ди боху иштта. Ахь язйина жалоба иштта дӀа а дахана, иштта хьуна смертный казнь отменить дина, к 12 годам лишения свободы, отбывание наказания в Архангельской области аьлла. Шена смертный приговор отменить дина иштта. ДӀавахана цо, 7 шо даьккхина цо, 47-й год и кхаччалц. Ингалсан геологийн талламан тобанца Нохчийчохь талламан белхаш бина цо. Шен дахарехь дуккха а халонаш, харцонаш гинехь а, 115 шарахь ваьхна Чора. Дуккха а шерашкахь цкъа хьалха хьехархо, тӀаккха интернат директор белхаш бина кху юьртара уггар къеначу вахархочо. Кху шарахь 90 шо кхаьчна цуьнан. Юьртахь хилларш, лелларш шен хене хьаьжча, цхьадерш хӀинца а дика дагадогӀу цунна. 41-й годехь директор школы-интернат вара Чеберлоевский районехь. Юха Москвара цхьа генерал веана, цига цо и митинг проводить йичи, никогда никем не победимый чеченский народ должен стать сегодня как один против общего врага, немецкий фашизм аьлла, къамел дичи, дика аьлла, яздина со военно-пехотный училище зачислить ве аьлла, цига а вахана. Цигара дӀа вукхуза а вахана, сайн ворхӀ бутт баьккхина ваьлча. Цигахь кхо шо яхаш ву, со хан яьккхина. ЦӀа а веана, со цӀа веана, шолгӀачу баттахь вай доха а дина, высылке дахийтина. Цигахь 23 шо даьккхина, цӀа веана хӀинца, 47 шо кхаьчна со юьрта веана. Иштта хан яьккхина ас. Шатайпа ду школера дахар, Ӏилман цӀа, шолгӀа цӀа олу хӀокху хӀусамах. Кхуза деша деана бер шортта хаарш оьций, доккха адам хуьлий арадовлу. Амма кхузахь Ӏилма Ӏаморца цхьаьна кхоллараллин агӀонаш а билгалйоху. Доцчу Борзерчу жимачу школехь хӀокху готтачу хӀусамехь ша болх бечу 25 шарахь эшарлакхархойн цхьа тоба кечйина ца Ӏа Зайнап. Цул совнаха и хӀора тоба муьлххачу къовсамехь а толамхо хуьлуш а ю. ДӀадаханчохь бераш хӀора шарахь хьалхара меттигаш йохуш, цхьа а шо меттиг ца йоккхуш, цкъа а хьадаьхкина а дац. ТӀаккха, бакъдерг дийца деза, чӀогӀа гӀабалишца ницкъ хуьлуш яра со. ТӀаккха аса Дом творчества яхийга олий, кхечуьнга олий, хӀора мероприяти массаза йоьду, сан шарахь кхуза а, доьазза а мероприяти яха езаш хилар со. ТӀаккха цаьрга гӀабалиш йоьхуш, цкъа хьаян йоьдура со, цкъа еха йоьдура со, цкъа дӀахьош йоьдура со, чӀогӀа ницкъ хилар суна. ХӀинца хӀара гӀабалиш хилла, хӀинца болх бар суна бен болх ца хета. Самукъа а долу, хӀокху берашца а самукъа долу, тӀаккха кхерий а самукъа долу. Тхан сценкаш а юра, тайп-тайпана, тӀаккха хӀора праздникашкахь, тӀаккха сценкаш ю оха, эшарш ло-кх оха, тӀаккха хелхарш хӀума дан, бакъдерг дийцича, тхан меттиг бац. Культуран цӀийн белхалой а бу иштта говзачу бешаца болх беш. Шайн чохь хьакъ ма-дду болх бан таронаш яц кхеран, хӀунда аьлча юьртахь хӀинца а культуран цӀийнан гӀишло яц. ХӀокху школе еана бераш чӀогӀа старательный, халхадовла лууш, шаьш-шаьш лакха лууш, чӀогӀа лууш бу-кх уьш муха. Ну, тхан условиш яц, условиш. Школа директора помещение елла тхуна. Цига чохь оха заниматься а до, после урока заниматься а до, выходной дийнашкахь заниматься а до. Цхьанхьа дӀайоьлхуш урокаш ю, вукхузахьа эшарш лоькхуш, цхьаьна къовсаман кечлуш йоӀарийн тоба ю, арахь майданахь футболах ловзуш уьдуш ду бераш. Иштта сихаллехь, самукъане дӀадоьду берийн школера дахар. Таханлера берийн дахар иштта хаза, дика хилийта дӀаделла хӀокху турпалхоша шайн синош. Кху юьртара Даймехкан сийлахь боккхачу тӀаме баханчу кегийрхойх 12 Брестан гӀап ларъеш хилла, дийна цкъа шиъ бен ца веана. Цара динарг дайна дац, церан цӀераш йицлур яц. Тахана кху юьртахь 440 хӀусам ю, деха 2200 адам долуш. Дуккха а бераш долуш бархӀ доьзал бен бац. Царех цхьаьнгахь, Сулиповаргахь, хьошалгӀахь хилира тхо. Зайнап исс беран нана ю, цуьнан бархӀ йоӀ, цхьа кӀант ду. Бакъду, бераш цхьаццанхьа дӀасадахана, дерриш цӀахь ца нисделира. Вайн заманахь дукха ду берийн лехамаш, цундела боккха доьзал кхетош-кхио, лело хала бу олу, амма оцу аларца Зайнап реза яц. Хала ду, атта ду. Кегий болуш хала ду, накъостий хила боьлча мелла а атта, паргӀато хуьлу. Хьалха таронаш эттун шен ма яц всё равно. Хьайн къам луъ-луъург дан. Ну, по мере возможности хьажам хьош со хан. Луъург дан, нисдан. Дойтучу борзе Соьлжа-ГӀалан гена яц, хазачу меттахь Ӏуьллуш ю. Ша юрт кхоллалуш хи уллера дӀайолаеллехь а, даханчу шарахь кху юьрта хи дала даллалц 40 шо герга хица бала хьегна кхузарчу бахархоша. ХӀинццалц хӀара хи доцуш иштта бала хьоьгура. ХӀинца дика чохь ду тхан хи. ТӀедогӀучу шарна федеральни целевой программица билгалбаьхна белхаш бу. Кхузахь йийр ю берийн берш керла школа. Школехь шина сменехь доьшуш ду бераш. Ша школа тхуна йина ю 2003 годехь. Сборный щитовой ю, дӀо чӀогӀа бераш дешийта чохь кхераме йолуш, пожароопасное здание ю иза. Ну, Дела къинхетам дина, лардеш таханалц хӀинццалц хӀума ца хилла тхуна, Дела и школа юха шера, 2014 годе программе, федеральной целевой программе юкъа а яьхна и школа йийр ю аьлла. Керла дохкур долчу некъаша хуьйцур ду юьртан куц. ХӀинца хӀокху юьртара тхан цхьацца хӀума проблема йоцу юьртахь гӀуллакх хила ма ца хуьлий. Иштта Тумхаджиев Ӏийса ван а веана, хӀара некъаш юха шера цхьана шарахь шадерг а далур дац, и далур доцург тхуна а хаьа, юха шера хӀокху юьртахь долу школа тӀе боьду некъ, маьждиг тӀе боьду некъ, кешнийн тӀе боьду некъаш ша юха шера дуьйхьна тадийр ду аьлла, хьажа а хьажийна дӀавахана. И дерг йовхо ю тхан, Дала мукъалахь, цунна гӀуллакх хир ду аьлла, тешна а ду-кх тхо. Тахана юьртан кхиарехь къахьоьгуш бу къона спортсменаш, культуран декъашхой, хьехархой, тайп-тайпана шайн гӀуллакх дезаш болу говзанчаш, рогӀера бахархой а. Иштта ю хӀокху юьртан бӀеннаш шерашкахь язйина истори. Амма хӀинца кхидӀа а язйийр йиш шайн къинхьегамца, кхиамашца шайн юрт, мохк безаш болу бахархой бу. 400 шо, иза кӀеззиг хан яц, иза шена чу дуккха а дика а, вон хиламаш лаьцна бех мур бу.